In Japan, if the train is suspended or it's delayed, there is no announcement in English. Japanese trains are almost always on time. But weather and an accident completely change things. 電車のトラブル時に知っておくべき日本語フレーズ。電車でのトラブルの乗り越え方。Let's get started. In Tokyo and the other urban city, when you get train, it's announced in English relatively. But those announcements are scripts as prepared basically. If the train is suspended or it's delayed,They don't announce any English. 遅延や運転の見合わせの原因。遅延 means delay. 運転見合わせ means suspension of driving. 遅延や運転見合わせの原因は主に人身事故、悪天候、設備異常、非常停止ボタン。です。危険を知らせる信号を受信したため、緊急停止しました。危険を知らせる信号を受信したため、緊急停止しました。お客様にお知らせいたします。お客様にお知らせいたします。先ほど中野駅におきまして、前を走っておりました列車とお客様が接触したとの情報が入りました。先ほど中野駅におきまして、前を走っておりました列車とお客様が接触したとの情報が入りました。このため、この列車は阿佐ヶ谷駅に一旦停車して運転を見合わせます。このため、この列車は阿佐ヶ谷駅に一旦停車して運転を見合わせます。ただいま、強風の影響によりまして、運転を取りやめております。ただいま、強風の影響によりまして、運転を取りやめております。新大久保高田の馬場間におきまして、強風により線路上に木が倒れたため、木の撤去作業を行っております。新大久保高田の馬場間におきまして、強風により線路上に木が倒れたため、木の撤去作業を行っております。安全の確認が取れ次第、運転を再開します。安全の確認が取れ次第、運転を再開します。信号トラブルのため、電車が遅れています。信号トラブルのため、電車が遅れています。非常停止ボタンが押されたため、点検を行っております。非常停止ボタンが押されたため、点検を行っております。電車でのトラブルの乗り越え方。電車でのトラブルの乗り越え方は主に駅員さんに尋ねる、駅のアナウンスを聞く、電光掲示板を見るです。
駅員さんへの聞き方。電車は何時頃動く予定ですか？電車は何時頃動く予定ですか？11時頃復旧予定です。11時頃復旧予定です。東京駅に行くには他にどういう行き方がありますか？東京駅に行くには他にどういう行き方がありますか？丸の内線で振り替え輸送をしています。丸の内線で振り替え輸送をしています。振り替え輸送 means a replacement train or an alternative line。復旧のめどは未定です。復旧のめどは未定です。復旧 means running again, 未定 undecided. 運転再開は13時頃の見込みです。運転再開は13時頃の見込みです。運転再開 means running again. 何時頃 means around blah blah blah. 見込み means expected. 振り替え輸送 If the train is suspending service,You can use an alternative route using tickets that you've already bought. If you have a ticket from A station to Z station, but the train is suspended between B station and C station, you can get an alternative train using your ticket that you've already had.振り替え輸送の対象は切符、定期区間の IC カード。振り替え輸送の対象外は IC カードです。タクシー。困った時は Uber 使えばいいじゃんっていう人がいるかもしれませんが、日本では Uber は許可されていません。タクシーに乗る場合は、タクシー乗り場に行くか、流しのタクシーを捕まえるか、電話をするか、アプリでタクシーを呼びます。日本で働く予定がある人向け豆知識。日本では電車遅延で勤務先に遅刻した場合、遅延証明書を勤務先に提出する必要がある場合が多いです。遅延証明書は駅員さんが配っていたり、鉄道会社のウェブサイトからダウンロードできます。Thank you for watching this video. Please check out the other two.